Kahnyo trap achik National Movement HANM mentakas ngi kalalet ban ujor lek ejahar hakmat Superintendent of Police jongka East Khasi Hills Uritu Raj Ravi persha yo way ubri ubla aikirteng yaladi ha Facebook kum UHBK lingdo ubalakan tho yakaseng baka jinglet jongka shadel hi panyaki hajantar mantar kadei kabala bay bisa daka NPP batru ban penthot yakaktin khasi banyo arung haka 8 schedule jongka constitution kari. Habakaren jikilat pathai khubor u Vice President kaseng uba bawan nong siet ulaong bakani ka jingken no kalong ka baklem nong rem nagata ka daw kaseng kala ujor daga ejahar khnang baki pulet kin kem ban pensitam ru kat kom ki kendon ka an. Hababen rap lang nakaliang uba ar sotun ulal ong ba kom kaseng kaburam ya kahok bat kariti sensyar ka ai lat luot ya kinong shong shnong kari ban kren Henry ka ai ru ka khubor ka basai bakariti sensyar kamsha ban ken tho klem nong rem ban pen bot nam sniu yanu kajan mit min kedu yung SP yoka iskasils nakalian jok sang hi kala yo ban bu yaka FIR mat ban file FIR ni upre mat yung SP iskasils manakala sang hi kasubitar pakaso dukha man sim pakasusi pakasodom sya ni upre ba ban tho bre yaka sang kay kita jip tho bre ni upre kolong ba kumang itip ba social media pala viral ni kani ka jitho kaba uni ubre ngintep la de uneka hal to kelompong jam kon kari kajikulo uni ubre kolong ba uang ba kajingnet jaga HNM sadali ban lek ban syong ban protes ban dawa ya kita lati kimat kujura jong jak beliau kata kolong ban pitu no kasih akhir bafra abad bukum ya keboro isu bukum juru ke LP teka bapan bitar suai kasang kolong ba uni bro kena uang bang ni tutut ya katuga kejik tawa jengi apa Delhi po jantar mantar hakai terik udah ba jung sem ajar fly uang ba kejik jengi kolong tutut ya tin kasih man itu no ya ka tiba pra di tinca di beri dia dan bagi bang itu bang ipa harus nam ada ka pra kata arpio terik jemang ba kinru pungut kiamele jongka Sarkar Meghalaya kela pas konstitusi hapo yun batawan po jala magsa ka jongi panitu no yaktin kasi hak rib apra jong tis cha jong India te kom tahi ka pelong ka bitar kasang ba uni bru kuno wong ruba gi pedut ya kata ka jingit jongi hapo dali bensyong jak tangan bensyong meniki bendawa ya ka hok yo terai jong jak beri buruk boy pat ko ru kolong peling kolong ba uni bru kuno beruang hapo karasan kutuk ka Facebook page jong jong kelepuk kun beri uang ba yak HNM ang jadi jong ka ban dawa yak tin kasi balati isu jong jak beriu ukuno uang ba sponsor ke NPP nakalang kasang ka persay ba persay nu beriu ba udin persay udin persay ba hatu berisan em kabak NPP sponsor ke ya ka HNM ang jadi tung isi om tang NPP kada buat ka UDP ka kongres ka VP ru ka kersan ki it ki hima ISIM kirang ba asnong kun sama jak beriu ki kersan ke jongi jok sipai jok jak beriu sipai jok seng banlek apo Delhi rekat pi aspangut lais pangut kirkhot kamdek besok ingi beli Delhi kamderu pang iyo terus pasal no di karam badang syar untai siru syaram jak beriu balai mengimpat dep karam pensiu hapor bingilek beneki po Delhi de kalong ko ba nakala kaseng matang lawan ban kedo per file FIR hau SP jok iskat sales ba udi ben sim action but ban kem yu mador bat udi ni bro udi persisa halo kata jikro jo bang itip ba hatosi bingi tawangi po jok HNM ni tawa po Delhi beri thuk terkasi umaga di kasi kadika beron kamtam ya kajalah bro kawai marbali no kumta kamanipu lai thuk tin ade asmis tuk tel dia wabun ki kitin apo no is lai thuk yakin joki ndai blai tang po megra jing mi thuk terkasi nadu matala asan politik Islam hajiyo jong jala jong Meghalaya nung sang khat kai spot par harum mata kajala jungi ke padon yang kita ikhtiar buat ka LP ku kamta harum tangi pat yo wang dikasih rum tangi pat yo la lenyup la san politik Islam harum matang pa itu tin dia perkumno ke giltiu jang beliau kani keno jung beliau kolong matno mensim ya kisang palang betul sitom bat ko lang kasang kamaham yunu beliau ba yani skmat umdai cu banlin ko ni bat kani kolong jitu kita ki beliau smart man ketho limbang social media yele si omteng kasing HNM le si la sya idon kui kiseng betul hok umta ji beliau tumuni ketho yang ya kum kita kiseng betul sitom nalang kasang kan syai
Pagkadawa, mau niubriu di persisa, persisa halu kata cikro jengu lingba katega sesupi jengu. Dia bagi pas ke LP ru, kap jelama gila halu matang ni pak dio LP. Habagi pas Manipur, habagi pas kiwi jela jong stik memakap jongi. Ila don ka LP. Andai hamagi jongi pak dio mata. Kadawa bagi ni apot dalhi ru kolong om tang mi dawa katin kasih. Ngidawa lang ru ya ka LP. Berkumjuru yang bodoh isu man penbek ngah pada ka sam megala. Wadu isi mata kadang ka jeru cermat. Halu mata ngi pak itu. Yo tau usam berpura jong jala jong megaji hadu di Islam. Hadu si mata nadu pelayo jela lut. Nak kacau jala hadu sok res pak puar bat mata along sampai Islam hadu mata ngi pak yo eta. Kahok long try matrai jong cek pergi burak koi. Dawa ni ba USP ngabur ka FIR ubang dawa ba di ben kemat do renew brio. Hatu pa lempung ka kulkri po sipis pangidawa ba lang USP bodi men kem do new brio pat kem new brio hadin berdap kem budin pisisa ba hatu lah sebesar hok nem dekan pipi H&M. Ini hampo SP office banbu ya ki ijhar persya ya we romba ubla tuntutan seng ini dalam dari ini. Nomor ba ngisngau ba katum ka jingi bagi pa ki babon har jela ki ong ba em balai ngin le ay ki ijhar balai ngin chu ayu mong ngin chu ayu sakti jong ka an haba ukren udon ya kata udon ya ka hok katum ka British Sensar yang dari India, udon ya kata freedom of speech, kabla ayu katum ka constitution yang dari India, kata kamot aga artikel kat kendai, iway a. Dengan supa man ong tangkum ni, aga bedai ba kene ka artikel, ka freedom of speech di ong ba. Hoi pila ban keren, pila ban ayu ke opinion lebih, andai pimla ba de, ban keren siapalat put kabla ban penjak burom, lane ka ba si tisu tau da tiway kilat ke lenti. Ban penjak burom ban penduk mensip ya ke kaba kipriu kitresutom na benta kajingha jok baita sakawai ru ngakwa ban ong ba lada kitwa bantip ya kajing sisa pila ban wan ha office jok H&M in IUP ya kajing sisa pimla ban suwan ban su penok yangi ya ke kaba ki pimla ban sisa de ngasupa ban kerentang ini ikutien wei na yon nong ilam jo seng H&M ba ipaj ba nak semla bat kinong sunong jo ke celam klea dibrok ke wei hoj nitip sai ba kudon ya kata hok ban keren ndrei kata hok kabla ai dak konstituen jo dari India katum ka artikel